Parshat yitro le inhamun thardinna chungchang thucha Kiryat Arba Hebrona ommipuite. Hamangai le huesente u. He erev Shabbat Kodesh. Parshat yitro Torah pekna giving of the Torah. Chibai ka book ache utalat mai. Torah hi kumkhua. Ani a. Thar le halim takin kan dong le thinani. Kum tin parshat yitro ka chiara. Thufek som. 10 commandments. Kan chiar hiya. Sinai tlanga. Torah pekna halim thla thar. Kan hamu le thinani. Thufek som jinga hiya asomna. Chu oth leksu. Lo tachmot. Tihi ani. Midang ne thil. Kanta nilo chuka otura nilo. Ibn Ezra jawna. Eng tin nge ot lova ka omte hang. Ibn Ezra chuan heti hiya ajot a. Eng tin nge heti ang thupek hi ka jaum the hang. Thil mawi tak i hamu hiya in nuam tak lirthe. Naih le chau. Emau fate. I ot ve emem thin ani lomni. Eng tin nge mi hanena ot suh tia kan hril the ang. Ibn Ezra chuan heti hiya a hril fiya. Ah. Mehring chuan athin lunga. He hi atuh talat tur ani. Enkim hi pathiya. Holy one, blessed be he. Remruat le apek aniti hi. Kaneh chukata ani a. Kaneh lo chukata ani lo. Gamara apau. Heti hiyana injiak. Fate. Nunna. Leh eile bar. Hi kan thilti dat bang angaut ni lovin. Majal. Pathiyan remruatna banduena. Ani. Majal chu engani. Pathiyan ruatna majalti hi engangani. Hi khawvela ihna leh imau furnator. Pathiyanin a ruat loksa hi ani. Gemara chuan rawa leh rav chizda chanchin atarlang a. An pahni hiya amoraim hun laya mithiyam leh haming thang tak anni vive a. Rav chizda chukum 92 thleng adam a. Rawa eraw kum 40 chow adam thung. Rav chizda ina chuan hlimna a thleng reng a. Rawa ina eraw lungangaihna leh vuina a thleng reng thung ani. Rav chizda chuan hausakna angah a. Rawa eraw arethe thung. Engwangin nge. Pathiyani na ruat den ani tlatwang ani. Pathiyani ni tana aruat chui paum thiyama. Itanilo chu pathiyani ni tana aruat anilo ti ihriyat thiyam chuan. I au tauhn ngailo wang. Ibn Ezra pau kha arethe a. Mahasirinna nanghet tak anei a. Ka nehi chukata ani a. Lalpa. Master of the world. Nena a thiltha min pek zong wangin lom thu ka hrila ani. Midang ne chu ait sit ngay lo. Halacha atanga thiltihna. Gaja a kirleh tura behna wawin hiya. Pathiya tan puina zara gaja ramri kan thleng thei a. Gaja a judate inhmun thar din lehna turin kan thok ani. Gaja le Hebron hi khaw in pui. Sister cities ani a. Heng khaw pahnihte hi Judah hanam. Tribe of Judah. Rochan ram pavimau takanni. Gaja a hiya inhamun thar din ahun tau ani. Hi ram hi kan ram ani a. Pathiyan hanen atangin thupek kan nei ani. Churam chu in la ang a. Chuta chuan in chengtur ani. He hi kan hanehna tur chu ani. Torah halim thala thar le Israel ram jau jail le thar kan neh nan du sakna ka halana che u. Shabbat shalom ume vorach.